Bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Zedi le 25 Desanm 2025. Annou vwar bann gran tit pour sa bilten. Dan bilten tanto, parey labitid, bann krwayan in al lanmes bomaten pour selebre laniverser nesans Zezi Kri e pret Legliz Katolik e levek Legliz Anglikan ki'n selebre lanmes in pres lo lenportans annan lape antre nou. Alokazyon Nwel, bann zanfan sorti dan distrik Les Mamelles in vin pas lazournen kot Fwaye Sent Elizabeth. Touzour dan bilten, pandan sa moman festivite, ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin in organiz en pti rankont pour bann zanfan. E dan nouvel enternasyonal, dan son premye ladres alokazyon lafet Nwel, Lepap Léon XIV in demann Ikrenn ek Larisi pour rod sa kouraz pour fer kozri direk pour met en lafen avek sa lager. Nou pas aprezan lo bann detay. Ki savedir lazwa, lape e ini avek kanmarad, e eski nou pe pratik sa? Se sa bann kestyon ki dimoun i kapab demann zot lekor e reflesir lo la pour sa zour Nwel. Sa ti fer resorti dan lanmes ozordi pour selebre Nwel kot Katedral Sen Pol e Katedral Immaculée Conception. Lemonn ti ganny apele Bethlehem, kot en zanfan ki ti ne laba ti transform listwar limanite. Se sa ki Levek Danny Elizabeth ti fer resorti avek dimoun ki'n asiste lanmes kot Katedral Sen Pol pour fer zot rapel lenportans nesans Zezi Kri, ki pa ti zis ekler limanite, me osi bann ki ti'n esper li avek lespwar ek gran antisipasyon. Pandan lanmes, Levek Elizabeth ti dekrir nesans Zezi Kri konman en moman ki ti sanz parkour listwar e en lalimyer dan letan fernwar. Nwel i pa en lafet komersyal. Nwel i en lafet spirityel. Nwel i en moman kot lemonn i rezet tou sa bann sinifikasyon fernwar, parey lazalouzi, lakoler, laenn, e sa i ganny transformen, i ganny met akote par sa nesans ki ti arive akoz lalimyer e sa nouvo lavi ki lemonn i ganny envite pour swiv e pour viv. Alors, Nwel san Zezi Kri i pa en lafet ki nou devret pe selebre. Aktyelman, nou devret santre nou selebrasyon lo sa levennman ki ti arive en pti pe plis ki 2000 an pase, kot bann dimoun ki ti pe esper avek lazwa ti vreman rekonnet ki Lemesi in ne, lalimyer lemonn in ne, e Prens Lape ki ti ganny profetize in ne dan en letab an Bethlehem. Alors, mon ti a kontan swet tou dimoun Joyeux Noël, bonn fet. E kot Katedral Immaculée Conception, bokou dimoun ti'n rasanble pour lanmes 7 er bomaten ki ti prezide par Per David Alcindor. Per Alcindor in dir ki i osi enportan pour rapel lenportans pour nou koste avek kanmarad. Nou, nou reste bokou keksoz diviz nou, en. Nou en pti pep, nou, en, nou en pti nasyon, en. Ki nou dir pa nou en pti nasyon. Nou napa bokou, nou annan 100 000 dimoun, dizon, en. Me nou napa letan pour divize koumsa, en. Alor, Nwel i vini pour fer nou rekonsilye, en, pour nou rekonsilye avek kanmarad, pour nou rekonsilye avek nou fanmir. Mon konnen ki annan en kantite fanmir ki fase. E sa lannen 2025, nou'n viv bann keksoz tre enportan, tre for, me anmenmtan, bokou divizyon in arive. Bokou parol in ganny dir, bokou blesir in ganny fer, en. Be alor, Nwel i la pour nou koste ansanm, pour nou bliye sa bann zafer, pour nou kontinyen atrap lanmen kanmarad e kontinyen avanse dan lape. En krwayan i dir ki sa sezon i osi fer rapel ki dimoun i devret viv an pe, pa dan konfli, e pour reste konekte avek legliz, pa zis zour Nwel, me toudilon lannen. Parey ou konnen, kantite fanmir in blese, e osi lemonn antye i blese, lager partou. Konmsi nou demande pour sa lape ki Zezi Kri in anmennen, eski vreman nou pe pratik sa lape? I kapab osi avek mwan menm, petet dan mon lentelizans, dan silans, mwan osi mon demann pardon bann keksoz ki mon'n fer. Be i en moman konmsi pour nou rezouir, parey nou vini toulezan. nou bezwen pratik li osi, en. Me selman en ler parey as en imen normal, nou fer keksoz ki nou pa rekonesan. Petet la, ozordi sa zour fer nou reflesir. Savedir lazwa, savedir lape, savedir, I mean, ini ek kanmarad. Pa zisteman ozordi ou'n batize, ou annan devwar pour ou toulezour, toule dimans, ale promouvwar ou lafwa, parey i ti dir ou, zour saba. I dir ou repoze, me selman dimans ou vini, ou vin onor ou Bondye, ou vini, ou vin dir mersi, ou demann gras, bann keksoz ki'n byen fer pour ou. Pandan lanmes, ti osi annan lapriyer pour lezot pei ki pe pas dan konfli e lager, ki Bondye a kapab donn zot sa lape. Per Arcedor in dir ki semenn prosen, Katedral Immaculée Conception pou fer en laket spesyal pour Sri Lanka, ki'n ganny afekte resaman avek siklonn Ditwah. I dir ki dimoun ki anvi fer en kontribisyon, zot osi kapab depoz sa kot katedral. Bann etidyan sorti dan distrik Les Mamelles ki dan La Perle Holiday Program ki fer tou le vakans, ti vin kot Fwaye Sent Elizabeth pour partaz en pe lanbyans Nwel e osi donn zot bann kado pour sa lokazyon. En zes ki sa progranm i fer tou le lannen pour selebre Nwel, e sa lannen zot in swazir pour al partaz en pe lanmour avek bann zanfan dan fwaye. Hazel Pleureuse, koordinater sa progranm, i dir ki i enportan ki sa bann zanfan i resevwar lanmour e ki pour sa selebrasyon Nwel, zot konnen ki lezot zanfan in kapab partaz sa zour avek zot. I en keksoz ki nou fer li anyel, i fer dezyenm lannen ki nou fer. Lannen pase nou ti target lakour bann dimoun aze Plaisance, vi ki nou holiday program i baze dan distrik Les Mamelles, e nou ti al laba, nou ti fer en tel zes, e la nou dir why not, la nou konekte avek bann zanfan, vi ki nou angaze avek bokou zanfan dan nou progranm, nou dir why not nou vin la, kot kouvan Sent Elizabeth, nou met en pti gin sa lespri lapartaz parmi bann zanfan, e nou'n swazir sa bon moman pour Christmas, pour fer zanfan realize osi pour dir ki zot pa'n ganny oubliye, e pa zis adilt ki mazin zot, me bann lezot zanfan osi tou ki dan nou progranm i mazin zot. E nou'n mobiliz zanfan konman paran, pour zot in donn tou, e vwala la, ozordi sa ki nou'n delivre, e nou remersye zot tou ki'n deryer nou pour nou kapab fer sa pti zes, nou dir zot mersi bokou. Ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin in organiz en pti rankont pour bann zanfan pour selebrasyon Nwel. Sa in posib atraver diferan partener ki'n zwenn ansanm pour fer en tel aktivite pour bann zanfan. Pandan sa moman festivite, bokou dimoun i mazin bann zanfan kot zot rod diferan fason pour fer sa moman memorab pour zot. Lotorite distrik Grand Anse Praslin in organiz en rankont pour en group zanfan aze 4 an a 6 an. Administrater distrik Grand Anse Praslin, Chantal Souffre, i dir ki tou le lannen zot pou kontinyen fer sa bann aktivite pour bann zanfan, ki a osi fer zot zwaye pandan sa moman festivite. Tou le lannen, biro ladministrasyon distrik, nou organiz sa pti parti pour bann zanfan. Bi pour fer sa, se ki pour anmenn lazwa dan leker sa bann zanfan. Nou konnen Christmas is about kids. So, pour anmenn lanmour, pour anmenn lazwa, e bann dimoun deor ki la pe tann mwan ozordi, pe lans lapel, lannen prosenn, ler mon anvoy en pti mail, en pti let kot zot, mon pou en pti sponsor pour sa bann zanfan. So, vin come forward, zenere, fer sa pour nou zanfan dan nou lakominote. Akoz pa tou ki pe sanse pour kapab ganny en pti keksoz pour Christmas. Enn bann sponsor ki tou le lannen i partisip dan sa aktivite, se lotel Divatara Praslin. Sa letablisman i dir ki zot osi zot pou kontinyen fer sa zes saritab pour lakominote e fer bann zanfan kontan. So, tou sa bann sponsor ki abitye sponsor nou tou le lannen, mon dir zot en gro mersi. Mon swete ki lannen prosenn zot ava kontinyen sponsor nou bann zanfan, akoz nou pe fer sa pour sa bann zanfan. E mon le profite osi pour mwan swet tou bann sponsors osi en Merry Christmas and a Happy New Year 2026. E moman pli eksitan pour sa bann zanfan, se ti ler pour fer prezantasyon kado avek zot. Ladministrasyon sa distrik ti osi fer kado zanfan en gato, e se ti MNA Grand Anse Praslin, Alvin Grandcourt, ansanm avek administrater distrik Grand Anse Praslin, ki ti koup gato e bann zanfan ti byen kontan parti ki'n ganny organize pour zot. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa reportaz ki nou ariv alafen nou bilten pour laswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e pour bann ki selebre, mon swet zot en bon lafet Nwel. Bonswar.